Мшыбзиақәа, иахьа еиҭах апартаментқәа ирызку азакәан ҳалацәажәоит. Иахьа сасыс даҳҭоуп убарҭ апартаментқәа ргылара рзыҳәан азакәан иаҿагылоу аштаб ахаҭарнак Леуан Меқаа. Леуан, бзиара умаз. Бзиара умаз, Инал, бзиара шәымаз. Леуан, Леуан, ари ҳаисаз амчыбжь азыҳәан апарламент аҿы аиԥылара ду шәыман. Апартиақәа, жәлартә организациақәа, адепутатцәа шәара шәеиԥылон, убри уажәы ателевизор аҿыгьы шьоукы ирбеит, аинтернет аҿы шьоукы ирбеит, аха уара хаҭала ушԥахәаԥшуа, убри шԥамҩаԥыса? Шәызнеиз азҵаараз адепутатцәа еилыркааратәы иҟало или иҵегь аус жәуроу убри аганахьала? Ҳәарас иаҭахуи, уи заанаҵ ҳара иаҳдыруан абас аиԥылара шыҟало. Иара арегламент ишаҳәо ала, азакәан апарламент аҿы раԥхьа акомитет аҿы иахәаԥшуеит, нас уи ашьҭахьоуп аизара аҟны ианықәдыргыло уи азҵаара. Ҳара ишаадыруа еиԥш, акомитет аҿгьы зныктәи аилатәара акәӡам иҟало, хынтә аилатәара ҟалоит. Раԥхьатәи аилатәара аҟны ҳара ҳалахәын ауаажәларратә организациақәа, аполитикатә партиақәа еиуеиԥшым агәаанагара змоу, убырҭ зегьы ааԥхьан, ҳаргьы ааԥхьара ҳауит, ҳҽазыҟаҳҵеит, ҳнеит. Ҳәарас иаҭахуи, ари азҵаара аԥыхьагьы, иара азакәан апарламент ахь ианнеи, ҳара иаразнак уи ашәарҭа ду, аԥсуа жәлар рзыҳәан, аҳәынҭқарра азыҳәан, ҳсуверенитет азыҳәан ишыҟало анааба, иаразнак, ишуҳәаз еиԥш, аштаб еиҿаҳкааит. Аштаб иалахәхоит бжьҩык аҷкәынцәа, урҭ рыхьӡ рыжәла зегьы ижәдыруоуп, еицаадыруоуп. Убри аҟынтә усоуп ишаҳаӡба, ауаажәларратә хеидкыла ҟаҳҵап. Уаҟа партиатә хаҭарнакцәа ракәӡам иалоу, уа ауаажәларратә усуҩцәа роуп зхы алазырхәыз. Убри аҟынтә ҳара убри аиԥылара ҳхы иархәаны, ҳара ҳгәаанагара ҳҳәаратәы убыс аҭагылазаашьа ҳауит, убри азыҳәангьы иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп еиҿызкааз ахантәаҩы, акомитет ахантәаҩы, уи ус аҭагылазаашьагьы ҳауит. Ҩбагьы аԥсуа телехәаԥшра, уи ахы инаркны аҵыхәанӡа, абаза телехәаԥшра, уигьы ажәлар ираҳаратәы убыс иҟарҵеит, уигьы ҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп, избанзар абри азҵаара аҟны ҳара иаартны иҟоу ишыҟоу ажәлар рҟынӡа рнагара ҳҭахуп, еиуеиԥшым аргументқәа ҳхы иархәаны идҳарбар ҳҭахуп ажәлар, иарбан шәарҭа ду ҳазҭагылоу абри азакәан рыдыркылара. Убри ашәарҭа атәы уҳәоит, еиҳа иарбан шәарҭоу? Зҵаара, иара пункт рацәоуп, аха убри азҵаара иахҿиоу ирацәоуп, аха уара утәала еиҳа ишәарҭоуп ҳәа иуԥхьаӡо. Ну, сара ус уажәы аҭоурыхҭҵааҩк иаҳасабала, аха аԥсуаа усоуп ишырҳәо, ахы уҳәароуп аҵыхәа уҳәарц азыҳәан. Абраҟа ҳара ишаабо еиԥш, ажәлар, уажәы иара апартамент ахьӡуп, аха уи иаахҵәаны иуҳәозар, аҩныргылара ауаҭахқәа рыҭираоуп. Иахьа еицаадыруа усуп, аԥсуаа роуп, аԥсуа паспорт, абра аԥсуаа ҳәа анысҳәо, аԥсуа паспорт змоу ауааԥсыра роуп иахьа азин змоу ауаҭахқәа раахәара. Ари азакәан ишаҳәо ала, атәым паспорт змоу ауаҩԥсы иааихәоит, ихатәны аҟаҵара илшоит, илиршоит, убри иаанаго убриоуп, ҳара ҳтәыла ԥшӡа, уи еицырдыруа усуп, иаазхәараны зҭаху ауаа зықьҩыла ирылшоит аҩнқәа раахәара, ауаҭахқәа раахәара. Иара азакәан аҿгьы ус 30 нызқь, Ушьҭа ҭаацәак хҩык, ԥшьҩык ахьыҟоуп. Ахаҵеи ԥҳәыси рыхәҷы днадҵаны, 100-ҩык, 100 нызқь еиҵамкәа. Убри аҟынтә ҳара ус ҳахәаԥшит ари аус, уи ҳара ҳҭоурых аҿы иҟалаз хҭысқәоуп, иаҳҳәап, Гал араион, Самырзаҟана. 1900 шықәса аҩбатәи азыбжа амҳаџьыр аныҟала ашьҭахь, адгьылқәа анҭацәы, Самырзаҟан ахь идәықәлеит агырцәа. Аҽага кны иаауан, уаҟа атәра ыҟан, ҳа ҳҿы иҟаӡамызт, атәцәа зынӡа, Рыдгьылқәагьы маҷын уа иахьыҟаз. Аиеи, уа ауааԥсыра рацәан, рыдгьыл маҷын, атәцәа, убри атәы иԥсихологиа змаз ауааԥсыра иааит, Самырзаҟан инхеит. Инхеит, аха 30 шықәса рыҩныҵҟа уи еибиԥарак аҽаԥсахит, дара аԥыжәара роуит, избанзар адгьылқәа рнапаҿы иааргеит, дара ракәын аус зуаз. Хәыҷы-хәыҷла, нас, рыӡӷабцәа, нас, хаҵа ицеит, еибагеит, аҳәса ааргеит, еилахәхеит, рыбызшәа иаҳа имариоуп, Самырзаҟан ҳарӡит. Аԥсуаа, аиеи. Уи иаанагои, уи иаанаго, уи ахҭыс, уи акы. Ҩба, аҩбатәи ахҭыс, Сталин, Бериа усҟан аполитика, ассимилиациа аполитика аԥсуаа ирзырус рзыҳәан иааргаз ауааԥсыра, 100 000 еиҵамкәа ауааԥсыра ааргеит, урҭгьы аԥсуа қыҭақәа рыбжьара ауп ишыҟарҵоз, аԥсуа қыҭақәа рыдгьылқәа рымхны, рыбжьара индырхон. Ахалдаба ҳәа. Ахалдаба уҭаху, Цагер уҭаху, убри аҟынтә урҭгьы 30 шықәса рышьҭахь ҳа ҳауп ҳәа иаақәгылт, усоуп ишырҳәа, ҳара ара ажәытәнатә аахыс ҳанхоит, шәа шәоуп аԥсуаа атыша иҭыҵыз, ҳара аракәын ара инхоз ҳәа, ну, уи 30 шықәса рыҩныҵҟа. Лахьынҵаралагьы шәмаҷуп рҳәеит, 17%. Нас, Самырзаҟан анагырцәаха, арҭ анаарга, хыԥхьаӡарала еилауҵар, 17% аҟынӡа ҳнеит. Аха усҟангьы ирҳәоз убри акәын. Ирҳәоз, аекономика иацхраауеит, ауааԥсыра маҷуп Аԥсны, усҟан Иадгылоз аԥсацәагьы ыҟан, имҩаԥызгоз аԥсуаагьы ыҟан, имҩаԥызгоз. Уи ашьҭахь уи шьҭа бареи сареи иаҳгәалашәоит, Ингургес андыргылоз, аҩнқәа дыргылон ақырҭцәа ааганы, Гизха ианааргоз зегьы. Убри зегьы ианалацәажәоз, уи аекономика иаҭахуп, уи аекономика зегьы инхо ауааԥсыра рзыҳәан ибзиоуп ҳәа акәын, убыс. Аҟәа қырҭуа қалақьхеит, Гагра қырҭуа қалақьхеит, Очамчыра қырҭуа. Ну, Гәдоуҭеи Тҟәарчали, Гәылрыԥшь уи иалган уа зынӡа аԥсуаа ртәы маҷын зынӡа. Ну, Тҟәарчали Гәдоуҭа ақалақьи убарҭ ракәын аԥсуара ахьыҟаз, аԥсуаа еиҳа хыԥхьаӡарала, аиеи, хыԥхьаӡарала еиҳаны иахьыҟаз. Убри аҭагылазаашьа иахьа, ну, уажәы апартаментқәа рыргылара, ибиргылои апартамент? Аҩн ҿыц уажәы иҳамбо, иреиӷьу аҭыԥ аҟны. Нас уажәы ҳшьа каҭәаны, абас ахлымӡаах ҳхысны зегьы, аԥсуаа иахьа еиҭа иҿыцны иҳархынҳәит, ҳаԥсадгьыл ҳархынҳәит. Уажәы аекономика иадҳәалоу азҵаарақәа рыла апартаментқәа ҳаргылоит. Иабадыргыло? Иреиӷьу аҭыԥқәа рҟны. Нас иреиӷьу уи иаауа амал змоу рами, иаазхәо дара рами? Нас ишԥамҩаԥысуеи ахҭыс? Уи ашьҭахь дара ус иаангылома? Иаангылаӡом. Дара иалагоит дара рхатә ресторанқәа, рхатә кафе, рхатә Ҳамбеи, ари аекономика министр Урыстәылан данааз, Пицунда даннеи, ари аменеджер, абри астройка дуӡӡа, аргылара дуӡӡа Ткачев иргыло апартаментқәа рменеджер илҳәон: «Это мы анклав будем делать», иҳәеит, система. Иаргь џьеишьеит, игәамԥхеит. Рыцҳа имцаӡо егьи ҳәа исхысҳәаауа, ииашаны иуҳәеит, иара убри иаанаго убриоуп, ауааԥсыра иаауа иреиӷьу аҭыԥқәа рҟны дара нхоит, дара еиуеиԥшым аекономикатә, нас, ҵаҵӷәы дара ироуеит, дара иаҳа иӷәӷәоуп, избанзар акредитқәа дара ироуеит, абанкқәа дара рышьҭахь игылоит. Уажә иаҳҳәап, аипотека ҳәа захьӡу аԥсуаа иҳамаӡам. Уажә иаҳҳәап, аҿар ирҭаххар, уаҭахк аахәара, абанк ахь ицар ирызҭода? Урыстәыла уи рымоуп. Уи рымоуп. Убыс алшара дуқәа змоу ауаа абрахь иааганы иҳаладырхәуеит. Уи акы. Аха аҩбатәигьы ҳхамышҭып. Самырзаҟан ишыҟалаз еиԥш, аӡә хаҵа дцап, даҽаӡәы дааигап, егьип, ҳабызшәа злаҿиои, ҳкультура злаҿиои? Ассимилиациа. Ассимилиациа зынӡа ҳақәӡааратәы убраҟынӡа ҳнеиуеит. Убри аҟынтә убарҭ ашәарҭарақәа зегьы ҳара лабҿаба иаҳбоит, аҭоурых аҿы иара иҟоуп, лабҿаба. Иахьагьы уи шыҟало ҳдыруеит, убри аҟынтә ҳара иҳахәо азакәанқәа, аипотека аума, аекономика, абизнес маҷ аԥсуаа рнапахьы иааргаз, убри ацхыраароума, ацымхәра даҽа шьоукы ааганы, инырханы ацхыраара раҳҭо. Уи изы аполитика, аԥсуа политика, политикӡам ари, ари даԥсуа политикӡам абри мҩаԥызго ауаҩы. Са усоуп ишеилыскаауа. Аԥсуа политик ижәлар ирыхәаша, ижәлар шьҭызхша азакәан идикылароуп. Атәымуаа, абарҭ атәымуаа иаҳзаарго аԥара ҳхы иаҳархәоит ҳәа. Ну, уи уарччоит, аиаша уасҳәоит. Атәымуаа иаарго аԥара, дара аԥара рҭахӡами, атәымуаа иаауа? Дара рхы иадырхәоит афымца, дара рхы иадырхәоит аӡы, дара рхы иадырхәоит ҳадгьыл, агәамсам џьара икарыжьроуп. Абарҭ ахҭысқәа зегьы аԥара аҭахӡами? Иаауогьы аԥара рҭахуп. Нас уи дара аԥара иаарго рхы иадырхәоит, ҳажәлар ироуеи? Апроблемақәа рыда уаҳа акымзар акы. Убри ашәарҭара ҳәа ҳаналацәажәо, ус рҳәоит, абри иара апартаментқәа абра ауаҭахқәа зыхҳәаау, нас абри аԥсуа паспорт иоура ҟалашьа амам рҳәоит, аха иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу ала узакәан иахәаԥшуада, аиаша уҳәозар? Абри уажәааигәа ари Урыстәыла, ари Пригожин ҳәа иахьӡи ацҭәы нышьҭих, ир иманы Москва дсадлоит ҳәа дандәықәла, нас убра аеропланк, нас вертолиотк ԥыржәеит. Ԥыржәеит, уара, қьаадкгьы ҟарымҵаӡеит, ма, қьаадкгьы. Ари Маргарита Симониан ишылҳәо еиԥш, ари азакәан џьара иуԥырхагозар, говорит, пусть идёт лесом, лҳәеит. Уара аурыс, дара рзакәанқәа пусть идёт лесом рҳәоит, ари ҳзакәанқәа дара ныҟәызгода? Аиеи, ҳарҭ иныҟәаҳгом, аиаша уҳәозар. Убри, абарҭ ауаа иахьа убри апроект ҟалар, апроект 110 000 уа дыргылар, иҭины, нас ирҭир, 110-гьы, уи аконтроль ыҟаӡам ҳәа сыҟоуп, 110 ақьаад аҿы иануҵоит, аха 50-гьы ургылар ҟалоит, ма. Аԥара аанагозар, уи аангылараны, аангылашьа рымаӡам. Абри иахьӡи, абна ашьхақәа рҿынӡа убра ирзыҭиуазар акы, убрагьы идыргылоит. Аха изхысҳәаауа, нас абанҭ ауаа абра иааны анхара иалагар, ну, шықәсык, ҩышықәса ҵит, да, нас уара арҭ абра ари аҳәынҭқарраҿы иқәынхо ауаа апрезидент далырхуеит, апарламент далырхуеит, ҳарҭ ҳабжьы ҳҭиӡом ҳәа иаацәырҵуеит. Ҳарҭ аналогқәа ҳшәоит, аналог ҳаиршәуа абри квадратный метр ҳәа азыҳәан аналог иршәуам. Нас азҵаара шьҭыҵуеит. Дара ишьҭырхуеит. Ма дара ианыршьҭырхлакгьы Москва аҿынӡагьы инеиуеит. Москвантәгьы нас, уара, шәарҭ абарҭ ҳауаажәлар пату рықәышәҵа ҳәа рҳәашт. Нас иҟаҳҵои, аиаша уҳәозар? Иахьа лабҿаба иаҳбо, иахьагьы ҳҭагылазаашьа ҽеиӡам, уи аганахьала ҳадгьылқәа, ишԥауасҳәари, ахылаԥшра амаӡамкәа ирҭиуеит. Иаазхәо ҳаздырам, иахьырго ҳаздырам, иара азакәан ала ишаҳәо аренда лоуп, аха зегьы иаадыруеит адгьыл ахә шамоу. Ари аҳәынҭқарра иарҭо уи капекқәа роуп, егьырахь ишыршо аԥара. Иахьа иахылаԥштәуп, иахьа амч умоуп уи ахылаԥшра. Аха уи иашьҭамлаӡакәа, ахылаԥшра ацымхәра, абас ишԥасҳәари, аӡлеира еиԥш убыс иаашьҭны, абри уажәы ааигәа ақәаршҩы анау, адгьылқәа шагаз, ауаа рыҩнқәа шаго, инхыҵлак убыс аӡлеира, аӡхыҵра ҳажәҵаны, ҳәарас иаҭаху, иара ҳаанымхар ҟалоит, аиаша уҳәеит. Уи ашьҭахь абжьы зҭиуа, изымҭиуа, уи шьҭа нас проблемаӡам, ҳара ҳалаӡо ҳанцалак, уи иалаҳхуагьы, иалҳамхуагьы, уи шьҭа акраанагаӡом. Ҳара иахьа ҳхыԥхьаӡара ацаҳҵароуп аԥсуаа. Ҳара раԥхьа иргыланы азҵаара иҳамоу аԥсуаа, уи 30 шықәса рыҩныҵҟа ҳцан, ҳаан, репатриациа ҳҳәеит, аха уаҩҵас убри аус ҳзеиҿымкааит. Уигьы уажә иаҳҳәап, иахьатәи аамҭа азыҳәан. Иахьатәи аамҭа азыҳәан аҳәынҭқаррақәа 200 ҳәынҭқаррак ыҟоуп ООН иалоу. Зегьы идыргыло амилаҭ ҳәынҭқарроуп. Аӡәымзар аӡәы абарҭ 200 ҳәынҭқарра рыҩныҵҟа сара амилаҭ ҳәынҭқарра ҳаргылаӡом ҳәа аӡәгьы имҳәаӡеит. Амилаҭ ҳәынҭқарра иаанаго убриоуп, иара имилаҭ ауп раԥхьа иргыло, рхыԥхьаӡара, ибызшәа, икультура, егьи. Иара абри арепатриациа ҳәа иаҳҳәо, уи иаанагои? Уажә иаҳҳәап, иара Ҭырқәтәыла дынхоит, ма Сириа дынхоит. Дааит Аԥсныҟа, аԥсшәа издырам, ҳкультура. Аха уара идуҵо аԥсшәа ҵа, аԥсуара удкыл. Иҟоуп, ҳәарас иаҭаху, Ҭырқәтәылантә иааз ҳа ҳаҵкьысгьы аԥсшәа здыруа, ҳкультура иҳаракны ишьҭызхуа, урҭ ракәӡам са зыӡбахә соуа. Иаҳҳәап, ибызшәа ицәыӡит. Аха уара азин умоуп идҵара, уара убызшәа ҵа, укультура удкыл, ухәыҷқәа аԥсуа школ ахь инаг, ҳара уи азин ҳамоуп. Арҭ иаауго атәым урҭ, рыдҵара азин умаӡам. Уи азин уара иумаӡам, раԥсуартәра азин умаӡам, уи азин аӡәгьы. Аиеи, сахьынхо ауп, аиеи, са истәуп. Уиза џьаргьы иҟамлаӡац, уиза са исмаҳац, уажә иаҳҳәап, Германиа. Ирыдыркылоит ауааԥсыра, руааԥсыра аира рымаӡам, ахыԥхьаӡара рҭахуп. Аха иаауа абызшәа иҵароуп, акы. Ихәыҷқәа анемец школ ахь дҭалароуп, идикылароуп, анемец культура идикылароуп. Убри зегьы ҟаҵаны, зегь акоуп. Уи азҵаара иахьа ичмазаҩны, даара ачымазара змоу зҵаароуп, избанзар анемецшәа, анемец бызшәа иҵоит, анемец закәанқәа идикылоит, аха ма иара итәы аанижьӡом. Ма ҭырқәоуп, ма иаҳҳәап, арабтәыла аҟынтәи дааит, иара идинхаҵара аанижьӡом. Иара убри ахыԥҽыгас ирымоуп иахьагьы. Уажәы Франциа иахьыз убри аума? Аиеи, убриоуп иахьыз. Ара ҳара азин ҳамаӡам иааҳго ауаа рыдҵара, абызшәа аҵарагьы. Уиза абыржәы абри апартаментқәа иадҳәалоу азакәан аӡәгьы ахаан иҟаимҵаӡац. Атәым уааԥсыра ааганы, дара ишырҭаху рынхара, уиза џьаргьы иҟамлаӡац усуп. Убри аҟынтә, ҳара ҳпрограмма, ҳаԥсуаа ҳаҿиара, ҽакала ҳцароуп. Ҳара, уажә иаҳҳәап, Израиль ирымоу апрограмма иеиԥшзароуп. Израиль, уара милаҭла уауриазар, урыдыркылоит, иуцхраауеит, ушьақәдыргылоит, ԥхьаҟа ургоит. Нас дара убыс еиҿыркаауеит, иара атәыла Израиль иацхрааратәы аҭагылазаашьа ҟарҵоит, раԥхьа иргыланы арра дрышьҭуеит, дыҷкәынзаргьы, дыӡӷабзаргьы, уара ҳара ҳҭагылазаашьа уазхәыцыр. Ҳара раԥхьа иргыланы иахьа ақырҭқәеи ҳареи ҳҭагылазаашьа 30 шықәса раԥхьа ишыҟаз еиԥш иаанхеит, ҳара аиҩызара ҳабжьаӡам, агәылара бзиа ҳабжьаӡам, убри аҟынтә ҳара есымша ар бџьарқәа иазыҟаҵаны иҳамазароуп. Уахь инаҳгода? Ҳара ҳада, ҳхәыҷқәа рыда? Арепатриант дааугар, уи арра далалоит, уи иԥсадгьыл ахьчара далалоит. Урҭ роуп, урҭ рҩыза ауааԥсыроуп ҳара иаҳҭаху. Аррахь ицо, абызшәа зҵо, иаҳҳәап, издыруа, ма издыруа. Абра ииз иааӡаз, иааӡаз. Аԥсуа паспорт. Базмоу, аиеи. Ара ииз иааӡаз. Аԥсны аҭоурых здыруа, аиеи. Ҳара убысоуп аҳәынҭқарратә идеиа, аҳәынҭқарратә идеиа. Иҟами аҳәынҭқарра, милаҭ ҳәынҭқарратә идеиа мҩаԥызго, убриоуп апрограмма. Шәааи, ҳадгьылқәа ҳҭип, ауаҭахқәа ҳҭип, ибзиан ҳанхап. Абардра иаганы иҟоуп ҳәа ҳәаны. Уи исмаҳац сара, уи запрограмма са исмаҳац. Леуан, ушԥахәаԥшуа, нас, убыржә апарламент аҿы аиԥылара ыҟан, уи аамышьҭахь убыржә дара адепутатцәа иахырҳәаауеи? Уажәы азал аҿы акәӡам иахьеилацәажәоз, аха нас шәанҭыҵ, дара ргәы иаанаго убри азакәан адкылара ишԥазыҟоу? Уи аҭак сара исзуҭаӡом, избанзар ргәаанагара аӡәык-ҩыџьак ирҳәазаргьы, егьырҭ ргәаанагара сыздырӡом. Аха са избон рлакҭа санҭаԥшы, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа уа иҟоу аԥсуаауп, урҭ ҳара рыгәра ҳгаратәы иҟоуп. Убырҭ иара апроблема шхьаау убаратәы иҟан дара рзыҳәан. Аха исыздырам, сара есымша ауаҩы данызбо, абзиоуп избо. Убри аҟынтә даара срықәгәыӷуеит, убри аԥсуа милаҭ проблема аҟны дара игәынкыланы аԥсуара ишадгыло сара агәра згоит. Убри аҟынтә ҳаԥхьаҟагьы сара уаҟа еиҭа ишысҳәаз еиԥш, еиҭа акомитетқәа ҟалоит, еиҭа аилацәажәарақәа ҟалоит. Убраҟа иаахтны, сара усоуп ишысҭаху, нас сара ус ҳрааӡеит, ҳара ҳгәы иҭоу зегьы иаартны иаҳҳәоит, аха иаахтны ирҳәароуп. Сара усазҵаар. Иара акомитет. Акомитет, мамоу, дара рыҩныҵҟа. Уи дара усоуп ишырӡба, акомитет аҿы иалацәажәаӡом. Ҳара иаҳзыӡырҩуеит, аха дара ргәаанагара рҳәоит. Ну, азҵаара цәырыргаанӡа. Дара абжьыҭира аҿынӡа. Абжьыҭира дара еилацәажәароуп ҳәа усоуп са ишыздыруа. Убра аицәажәара аҟны дара иахьеидтәалоу убра иаартны ирҳәароуп, иаартны еибырҳәароуп русқәа. Избанзар, ҳара абас, уажә иаҳҳәап, аштаб анааҳарт ашьҭахь, даара ирацәаҩны ақыҭақәа рҟынтәи, уажә иаҳҳәап, сара Кәтолтәуп, шьҭрала Кәтолынтәи, сыздырам, ус зынӡа иаҳзымдыруа аҷкәынцәа ҳадҵаалеит, уара абри, абас, абас ҳгәаҵанӡа инеит, абри азҵаара аҟны ҳаидгылароуп ҳәа изҳәо, нас ажәлар рҟынтәи ахаҭарнакцәа ааит, иҳадҵаалоит. Абри ауаа, ауааԥсыра иахьа ргәаҵанӡа ишнеир, абри ашәарҭара иҟоу, еиҭасҳәаз, еиҭауҳәаз, еиҭасҳәаз сара, абри ишшәарҭа дуу еилыркаауеит, ажәлар еилыркаауеит. Убри аҟынтә, нас, ара ҳара ус ҳамчрақәа убыс иоуп, апарламент иалоу иоума, даҽаӡәума, ажәлар ирзааигәоуп, хара иҟаӡам. Аԥсрақәа, абзарақәа, аҭаацәа, егьи исҳәаз еиԥш, уаҟа ираҳауеит, ирмаҳауеи, ауаа ргәаанагара рмаҳауеи. Сара абас, аиаша уасҳәоит, иаахтны абри ада ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа зҳәо, абри амчра иахьа иахагылоу ахада ида, ну, икәша-мыкәша иҟоу, апрезидент икәша-мыкәша иҟоу ҩыџьа-хҩык рыда уаҳа аӡәы абас иаахтны абри ада ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа зҳәо уаҩ дысмаҳац сара, абас аимакгьы иаҳҳәап, нас абас ҳаидтәаланы еимаҳкаратәы, са исымбац уи изы аицәажәара исмоуц, аиаша уасҳәап. Ианысҳәалак, саналацәажәак, уажә иаҳҳәап, ажәлар сахьрылагылоугьы, зегьы еилыркаауеит, нас усоуп ишырҳәо реиҳараҩык, уара, абас уара иуҳәо, абжа, иҭабжа, ус иаазар, изаҳҭахуи, рҳәеит. Изаҳҭахуи? Абас иахьа ашәарҭара ҳҭаргыланы, ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш ҳмоуа, изаҳҭахуи зҳәо ауаа даара ирацәаҩуп. Убри аҟынтә сара срықәгәыӷуеит еилкааны, абри ииашаны ишрымоу, ишроуо абри азҵаара. Излоуҳәаз ала, аамҭа макьана иҟоуп, избанзар акомитет аҿы зегь ҩынтә-хынтә иԥылараны иҟоуп, нас асессиахь ииаргозар акәхап азҵаара, нас апрезидент ишиҳәаз ала, ари жәлартә палатаҿ данықәгылоз абри ииуль азыҳәан ирыдыркылароуп, хымԥада ҳәа, ирыдыркылароуп ҳәа адҵа риҭон, аха излазбо ала, ииуль азыҳәан уажәшьҭа иузыдкылом, нас аканикулқәа роуеит адепутатцәа сентиабр аҿынӡа. Ну, аамҭа ыҟоуп, аха еиҳа убри азҵаара еиҳа аинформациа рыҭатәуп ҳәа сыҟоуп. Избанзар, ауаа баша ирзеилкаауам абри, зны-зынла абри азҵаарақәа, убри азҵаара еиԥшуп, абни акамбашь аџьқәреи анабо, ани аанда абаӡом ҳәа рымҳәо, убас зны-зынла ауаа ыҟоуп. Уара, аԥара ҳмырҳауеи ҳәа рҳәоит, уара, убри аԥарада уаҳа акгьы ыҟаӡам, иара, аиаша уҳәозар, аҳәынҭқарра абри Ԥсоу Егры аҟынӡа 200 километр бжьоуп. 200 километр бжьоуп, нас ашьхароуп, ашьхара, 30 километр. Всё, уаҳа ҭыԥ аԥсуаа иаҳтәны акгьы ыҟаӡам. Аԥсуаа ҳажәлар иаҳтәны ҳхәыҷқәа, урҭ рхәыҷқәа, ҳԥеиԥшма иртәны уаҳа дгьыл ҳамаӡам. Уи зегь абас Инал, иаҳашьҭыр. Аиеи, уи амал малуп, аха абраҟагьы сара уажәы уара иануҳәоз исгәалашәоит, аибашьра сгәалашәеит. Убраҟа даара иуадаҩыз ажәыларақәа аҟан, зынӡа абас лабҿаба ианызбоз, уажәгьы избошәа, уи ашанс анҳамамыз аҭагылазаашьагьы аҟан, аха ҳара ҳаанымгылаӡакәа ҳцон ԥхьаҟа. Убысҟан аӡәыр иҳаиҳәар, абри ҳаԥхьаҟа Аԥсны ҭашәырцәыр, аԥсуаа ҳнапахьы иааҳгар, абри аԥара ҳазхәыцуа мацара ҳәа аӡәы ихаҳҵаӡомызт. Ҳара ҳаԥсадгьыл ҳажәлар рзыҳәан, ҳхәыҷқәа рзыҳәан, уи, ишԥасҳәари, иара ҳмилаҭ идеиа, аҳәынҭқарра, аԥсуаа, аԥсуара, Аԥсны ахи аҵыхәеи, аԥсуаа аԥшәымара руа, аԥсуаа рҵас, рқьабз ахьымҩаԥырго убыс ҭыԥны иаҳбон. Иахьа абас аԥарахь ииугар уи аидеиа, уи ҳаԥсит ауп иаанаго. Аԥсуа милаҭ убри ала ишьақәгылоуп, убри аидеиа ала аԥсуара аныҟәгара, аламыс, апату, ҳабызшәа, ҳкультура, убри зегьы аныҟәгара азыҳәаноуп ҳзыԥсуаз, ҳшьа зкаҳҭәоз. Убри зегьы уара абра ԥарак ҳауеит ҳәа уахь аиагара, уи ҳшыбзаз ҳаԥсит аԥсуаа ишырҳәо еиԥш. Уи мышкызны уахь ҳаннеиуа, ҳара нас чеиџьыкала еибаркуа ауаа аныҳәаҿа анаҳкыло, уахь ҳрыдыркылаат ҳәа, уара ҳрыдыркылаӡом, ҳрыдыркылаӡом. Иахьа ԥара, ԥара, ԥара ҳәа ицәажәо ауаа уахь ирыдыркылаӡом, уара аҿар зегь иреиӷьыз иҳамаз аҷкәынцәа зегьы рхы ақәырҵеит. Иахьа абас ацәажәара аныҟарҵо, са исзеилкааӡом, уара. Уара, ҳцон, ҳаӷа 10-нтә ҳаиҳан. 40-ҩык, да, ус уҳәоит, аӡә иахь. 40 рахь аӡәы. Ус ами ишыҟоу? Убыс дҳаиҳан, сыздырам, зегьы ирыдгылон, нас Европа дара ирыдгылеит, Урыстәыла дара ирыдгылеит, зегьы. Аха абри зегьы ҳамбаӡакәа, убри зегьы ҳазымхәыцӡакәа, ҳаԥсадгьыл ҳахьчап ҳәа, сыздырам, анцәагьы дҳахәаԥшит. Анцәа дҳахәаԥшит, уаҳа ҽакала иузҳәаӡом, уи ҳаԥхьагылаҩцәа аиашақәа ҳаман, уигьы ҳацхрааит, агәаӷь ҳаман, аха Анцәа дҳаман. Убри зегьы аԥара иашьҭало ауаҩы Анцәа убри игәаԥхаӡом, са ишеилыскаауа. Нас иҟаҳҵои? Нас аԥара умоуп, аха уԥсадгьыл ҟамлар, уидеиа ҟамлар, угьы изуҭаххои, иуҭаху зегьы аӡәы, уажә иаҳҳәап, иахьа, ну, уареи сареи нас, аԥсуа литература аԥызҵоз ауаа ҳархылҵит. Убри аԥсуара иадҳәало алитература, ҳаԥсуа литература, аԥсуа культура аҟынтәи, аԥсуа идеиа аҟынтәи ицәырҵыз акоуп, ауаа. Иахьа амилаҭ хәыҷы абас алитература ду рыманы, даара имаҷуп ус иҟоу амилаҭқәа, аха аԥсуаа аидеиа иҳамаз, амилаҭтә идеиа иҳамаз иахылҿиааз, аҳәынҭқаррагьы иахылҿиааит, ҳара ҳлитературагьы, ҳкультурагьы зегьы иахылҿиааз убри адоуҳатә культура, адоуҳатә хәыцра. Убри, иахьа убыс уагәҭасыр, абри зегьы уагәҭасыр, ҳҟалаӡом ҳара. Ус рҳәоит, уара, иабантәи иааҳгари, уара, аԥара? Уара, иҟан аамҭа аибашьра ашьҭахь, чахык зауаз ауаа, чахык ада уаҳа егьроуӡом. Чахык роуан. Чахык ада уаҳа егьроуӡомызт, аха дара рыԥсадгьыл азыҳәан аус руан, дара агәаӷь ҳаман, аӡәгьы ҳаицәшәомызт. Уажә иахьа уара, уԥсадгьыл азыҳәан аус узымуӡо, Аиаша уҳәозар, абри ҳҳәынҭқарраҿ убыржәы иҟоу шыҟоу, аекономика иҟоу шыҟоу, баша уаҩҵас зегьы еиҿукаар, ҳпенсиагьы иацлон, абарҭ арепатриациа рзыҳәангьы абри аҩнқәа ргылара, ҳбольницақәагьы бзиа. Аӷьычра шәаҟәыҵ, шәаҟәыҵ аӷьычра, раԥхьа иргыланы, шәыԥсадгьыл шәазхәыц. Нас зегь ықәлоит. Уара, сара абри аекономика, нас аҭоурыхҭҵаара аганахьала егьырҭ амилаҭқәа економикала ԥхьаҟа еизгеи ҳәа, даара ирацәаны алитература саԥхьеит. Агәҭаҵәҟьа игылоуп акультура. Уи аԥара акәӡам идыргыло, акультуроуп. Ауаҩы адоуҳа имазароуп. Адоуҳа имамкәа аекономика изыҟаҵаӡом. Уи иахьа издыруа аекономикатә теориақәа жәбоуп иара, зегьы классическое, неокейнсианство, егьи еиуеиԥшым, еиуеиԥшым. Зехьынџьара агәҭаҵәҟьа иҟоу акультуроуп, адоуҳауп. Убри аныҟамлалак, аекономика ҟалаӡом. Иара аекономикагьы зны ишьҭыҵуеит, зны икаҳауеит, аха абри ԥырӷыс иҟоу зегьы адоуҳауп изыдҳәалоу. Уи уара утәы умамзар, нас аӡәтәы иааганы иааурҭоит, аха уи уажәшьҭа иутәхаӡом. Ари аекономикагьы ашьапы иқәургыларгьы, аԥара дугьы урҳар, уажәшьҭа уи уаҩӡым. Уара, аԥсуаа ҳара ҳкультура аҟны ишԥаҟаз иара? Абри аԥара зырҳауа ауаҩы, уи иара ақьиара ааирԥшыр акәын. Ус ами, пату зқәу ауаҩы аӷа дицхраар акәын, иҩны есымша ачеиџьыка ыҟазар акәын, уи акәын малс иҟаз аԥсуаа иҟны. Абри аԥара еизганы иџьыба иҭаҵаны, уи апату ақәӡамызт, уара, ахаангьы апату ақәӡамызт. Иахьа абри абарҭ ирҩызахаз ауаа, абри аԥара, аԥара, аԥара ҳџьыба иҭаҳҵап ҳәа, уиза апату иқәӡам, уара, уи иашаӡам. Уиза аԥсҭазаара ҳаӷоу ибаат, уиза аҳәынҭқаррагьы ҳаӷоу ибаат, убри аҟынтә са усазҵаар, абарҭ рызҵаарақәа ааныжьны иахьа даҽа зҵаарақәа рахь ҳаиасыроуп. Ҳара ҳкультура ашьҭыхра, ҳдоуҳа ашьҭыхра, убри иадҳәало аекономика аҵарадырра, иахьатәи аамҭа азыҳәан ацифровая экономика уи адырроуп, аҵарадырра, университет, убырҭ роуп иахьа ԥхьаҟа ҳамҩақәызҵо. Уи ҽакала иузыҟаҵаӡом, ари ахәахәҭара адгьыл ҭины ана ԥарақәа рҳәаны ани иҟаҵо, ари, уиза економика ушьҭа иҟаӡам, уара, уиза иахьа адырратә економикоуп. Убри амҩа ҳақәлароуп. Уи ада уаҳа мҩа ҳамам, аиаша уҳәо. Нас шьҭа ҳаефиргьы аамҭа нҵәо иалагеит азыҳәан, иахьа ихадароу азҵаара, уажә ҳажәлар рҿы иқәгылоу абри апартаментқәа рзакәан иазку азҵаара иахьа ҳалацәажәон, сасыс даҳҭан Леуан Меқаа, ҭабуп шәасҳәоит, абзиараз. Бзиараз.